次はなんと3年平島さん、3年田村さん、3年平井さん、こんにちは、伊藤さんです。Ulit yung red. Go, kuya. Bilis si kuya. Go, Jado. Go, Jado. Yes. Yes. Napabagal sa umpisa eh. Sayang. Go, Red! Ay! Ang pwede nun, orange. Nako, last na pala. Oh. Nakuha yung ano, puti. Yun, pangatlo ang ano, yung kay Najib. Yun. Patuloy din yung ano, kaya lang mabagal ang mga. Yung mga naumpisahan mo yun. Sa paulit. Yung na, pagod na ako malaki. 結果を発表します。ただいまの勝負、白。Shiro pa rin. Ah, Shiro pa rin. Okay lang. Isa pa yata eh.